Ya. Keluhannya apa Mas Riga? Batuk. Sudah berapa lama batuknya? 2 minggu. Ada keluhan meriang? Ya. Berat badannya turun nggak selama 2 minggu? Ya. Ini gini ya Mas Riga, karena batuk jenengan itu sudah 2 minggu, jadi kita anjurkan untuk pemeriksaan darah. Ya. Tujuannya apa pemeriksaan darah? Tujuannya adalah untuk mengetahui apakah ada kuman TBC ya, kuman TBC di paru-paru jenengan. Ya. Nanti pemeriksaannya gimana? Di sini kami nanti sebelah belakang ya, untuk bisa bahas. Kalau sudah dengan kumpulkan di laborat yang sebelah sana. Ya. Dahaknya bisa keluar ya? Agak susah. Ya. Kalau agak susah berarti nanti dahaknya dikumpulkan besok pagi ya. Jadi nanti malam jenengan minum air putih yang hangat yang agak banyak ya. Nanti kalau bangun tidur, besok paginya bangun tidur, jenengan nafas panjang dulu. Nafas panjang dulu, baru beberapa kali baru dibatukkan. Nah, batuk yang keluar itu dahaknya nanti ditampung di yang tulisannya P ya. Nah, nih. Nanti jarak 1 jam atau sebelum jenengan berangkat ke sini untuk menyetorkan darah, jenengan lakukan dengan cara yang sama, nafas panjang lagi, terus batukkan. Ya. Dahak yang keluar dimasukkan ke yang S. Gitu. Jadikan satu gini, nanti mengumpulkannya di loket, di laboratorium ya. Di sebelah sana ada kotak berwarna biru. Jangan taruh di situ. Nanti kalau sudah ada hasil kita hubungi, atau 5-7 hari bila belum ada telepon dari kami, jangan bisa tanyakan hasilnya ke sini. Itu ya. Ini untuk besok dikumpulkan ya. Setelah ini jenengan balik ke diberikan pengobatan ke dokter ya, masuk ke dalam. Ibu Hanifah Alia. Bu Hanifah Alia ya. Ya. Keluhannya apa Bu? Batuk seminggu, meriang, pegel. Batuk 1 minggu. Ada dahaknya mboten nggih? Ada. Nyeri dada? Enggak. Atau keringat dingin malam hari? Enggak. Berat badan turun nggak Bu? Enggak. Tambah lemu Mbak. Ya. Gini ya Bu, karena batuk itu kan sudah 1 minggu, di sini kita anjurkan untuk pemeriksaan darah. Ya. Tujuannya apa pemeriksaan darah itu? Untuk mengetahui apakah di paru-parunya itu ada kuman TBC apa tidak. Nanti pemeriksaan darahnya ini gratis ya. Dengan cara apa? Nah, ini nanti kita kasih tempatnya ya Bu ya. Ini ada tempatnya. Ibu bisa bisa batuk sekarang terus berdahak enggak? Insya Allah bisa. Insya Allah bisa ya. Baik, kalau gitu ini saya bawakan tempatnya ya. Nanti ibu bisa batuk atau berdahak di belakang ya, di ruangan terbuka di sebelahnya toilet ya. Di situ nanti ibu nafas panjang dulu, baru jenengan batukkan. Nah, batuk yang keluar itu tadi kan ada dahaknya nanti dimasukkan ya, karena ini di yang S yang pertama ya. Jarak 1 jam atau mungkin bisa setengah jam ya. Nah, itu nanti dengan ulang dengan cara yang sama, dahak lagi, batuk lagi, dahak yang keluar dimasukkan di yang satunya ya. Jadikan satu begini, nanti disetorkan di ruang laboratorium. Di sebelah sana itu ada kotak yang berwarna biru, jangan taruh di situ, baru nanti masuk ke ruang pemeriksaan dokter. Begitu? Ada yang ditanyakan Ibu? Enggak ada. Oke, saya tulis dulu ya.
dulu di sana, baru dikumpulkan di laboratorium, baru kembali ke ruang pemeriksaan dokter ya. Yoyo.